Yahya'ya selamımı söyle. Nereden biliyorsun Ateş Yahya'yı? Ona de ki en yakın vakitte gelip inini başına geçireceğim. Onun da sizin gibi çomarların da mezar olacak o mezar. Böyle yüzünüzü gözünüzü kapatıp da elimden kurtulamayacaksınız. Çünkü ben sizin ciğerinizi biliyorum. Hakkınızdaki her şeyi biliyorum. Aldığınız her nefesi, attığınız her adım. Cehenneme çevireceğiz bu toprakları, sizi gömmeden durmayacağım. Öldürün bu adamı. Koşsular Doğan abi. Ben senden gitmeye çekiniyorum. Yok kardeş yok. Onlar Ertuğrul Bey'in bir casus olmadığı haberini götürürler. Bizim de istediğimiz budur. Ne? Bamsı kardeş anlatırsana. Kardeş bunu anlatsan da anlamaz ki. Anlattın da anlamadın mı Bamsı kardeş? Kardeş ben senin bıyıklarına kurban olayım kardeş. Ben sana takılırım. Sen kızmıyorsun. Kızmıyorsun kardeş. Ay kardeşim benim. Sevgilisi kardeş. Hele dur kardeş. İki kötek yedik diye ölmeyeceğiz ya. Allah'ına Yusuf. Ya kardeş nicedir böyle tatlı laf duymamıştım. Sen bir daha de hele bakayım. Allah'ına Yusuf. Kardeş ne edeceği adamlar da kaçtı. Biz vazifemizi yaptık kardeş. Yaptık mı dersin? Evet tabii kardeş. O Tristan'la olduğumuzu yine bir üstadlarına haber edecekler. Hava kararmadan siz de işinizin başına kardeşler. Ertuğrul Bey'im sizden haber bekler. Kardeş. Yarın nasıldır? Çiçeğimi soldurmadınız ya. Kardeş yarın iyidir. Çiçek altına iyidir. Gözün arkada kalmıyor. Tez vakitte de kavuşursunuz inşallah. İnşallah kardeşim. İnşallah. Sen ne edeceksin? Dağlar benim meskenimdir kardeş. Bir müddet daha ortalarda görmeyeceğim. Allah yardımcınız
başlayamazdık. Bu yüzdendir obaya anamlardan ayrı gitmek istemem. Neden kaçırırsın o güzel gözlerini benden Halime? Ne vakittir başımız dertten kurtulmadı beyim. Seninle böyle gezmek beni heyecanlandırdı herhalde. Ondandır bu hallerim. Araya giren yollar, haller, vakitler, seven gönlün katığıdır. Aşkımıza güç katar. Ertuğrul beyim, benim sana bir diyeceğim var. Değerli mi? Oğlumuz Gündüz. Gündüz'ün başına bir hal mi geldi yoksa? Gündüz'e bir kardeş gelir beyim. Yüklü. Hayırlısıyla bir evladımız daha olacak. Şükürler olsun Halimem. Bana öyle bir haber verdin ki 7 düvel bir olsa yine de canımı sıkamaz. Canını sıkmaya geldik yiğidim. Neymiş o güzel haber? Bize ne deyin de sevinelim. Halime, ne zaman bana evladımızın olacağı haberini versen hep başımıza bir musibet gelir. Her evladımız nasibiyle gelir. Bu sefer de kısmetimize 3-5 çapulcu düştü. Ne istersiniz beyler sizler? Ne hele siz kimsiniz? Biz kayılardan Ertuğrul Bey'in altlarıyız. Buralarda hükümlerimiz veririz. Sökün altınları. Ne gülersin be? Ertuğrul Bey derim, duymaz mısın? Canınızdan mı olmak istersiniz? Verin altınları, başlayalım canınızı. Yaklaşma. Deşerim. Demek Ertuğrul Bey'in alplerisiniz ha? Ertuğrul Bey'i iyi tanırsınız. Bizi duydun. Bizi o yetiştirdi. Bakalım iyi yetiştirmiş miyim sizi? Bana bak soysuz. En mutlu günümde senin pis kanınla elimi kana bulamayacağım. Lakin eğer bir daha benim obamı ya da atımı ağzına alarak eşkıyalık ettiğini duyarsam peşine düşerim. Peşine düşersem kelleni almadan dönmem. Anladın beni? Namımız yürür Halimem. Soyumuzun evlatları bu namı daha da yücelteceklerdir. İnşallah beyim. Şimdilik
kimseye vermeyesin. Vakti geldiğinde hak ettiği şerefiyle veririz. Sen nasıl uygun görürsen beyim. Hadi gidelim babamıza. Allah Allah! Soyumuz boylansın! Soyumuz soylansın! Selamünaleyküm. Ve aleykümselam İshak gel. Keklikleri getirdim beyim. Keklikler ne için Artuk Bey? Ahmet denen kanında zehir var mıdır, yok mudur? Onu bize bunlar diyecek İshak. Bismillahirrahmanirrahim. Bu dil kimin olabilir? Düşündüğün biri var mıdır beyim? Ertuğrul Bey'imin düşündüğü vardır İshak. Kim? Orasını bilmem. Lakin Ertuğrul Bey, Toktamış Bey'in Canlar Bey ve ailesini vurup dururken öldürmeye kalkmasa, Aliyar Bey'in belli ki aklına yatmamıştır. Eyvallah beyim. Lakin yine de ölü bir insanın dilini kesmek. Dinimiz bu hususta ne der? Kendime sormadan edemedim. Böyle muazzalı hususlarda Semerkantlı Maturidi Hazretlerinin bize öğrettiği gibi İslam'ın ışığıyla aydınlanan aklın yolundan gitmek mecburiyetindeyiz İshak. Gitmeliyiz ki İslam'ın ışığından da aklın yolundan da sapıp karanlıklarda yolumuzu kaybetmeyelim. Eyvallah beyim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldin Ertuğrul Bey'im. Hoş gördük Dündar. Emanet ettiğim makamının otağının babamızın namusunu emrettiğin üzere geri teslim ederim beyim. Emanet makbul müdür beyler? Makbuldür beyim. O halde hoş gördük. Su yolu ne alemdedir? Gelirken hala çalışmanın devam ettiğini gördüm. Su yolunu Dündar Bey'in dediği gibi yaparız beyim. Tepenin emini kullanarak obanın ağzına kadar su getireceğiz beyim. Ne vakit biter Dündar? 3 güne biter beyim. Artık babamızın kadınları su için o kadar yol yürümeyecekler. Ağlar ne durumda? Kışın eli kulağındadır. Kısa zamanda bitireceğiz. Kış gelmeden, hayvanlar telef olmadan bitireceğiz inşallah. Emrettiğin gibi yaş ağaçları kesmeden bu meseleyi halloluna koyacağız inşallah. İnşallah. Beylerin söyleyeceği yoksa beyler gidebiliriz.
Merak etmeyin abi. Her şey yolundadır. Yalnız Haçaturyan Usta'yı kırmayıp son bir kez daha madeni aramak için Samse ve Kayak'la beraber gönderdim. Göndermesem kahrından ölecekti adam. İyi etmişsin. İnşallah aradığını bulur. İnşallah. Altın ararken biz de kaybolmayalım yoksa. Bana güven Samsalı. Buraları avucumun içi gibi bilirim. Altının kokusunu aldım. Çok yakında. Altın kokar mı be usta? Almasını bilirsen kokusu. Duymasını bilirsen sesi. Görmesini bilirsen ışığı vardır evlat. Usta doğru der Kaya. Ben de kekliğin kokusunu bir kokatını mesafesinden alırım. İşte şimdi beni anlamaya başladın. Çok uğraştın ama inşallah bulacaksın. Altın avcısı Haçaturyan Usta. Bulmak zorundayım be evlat. Ertuğrul Bey'ime sadece bir can değil, onurumu, şerefimi de borçluyum. Altını bulsam da bunları ödeyemem. Ama en azından obaya bir faydam dokunur. Çok yaşa usta. Ertuğrul Bey'i bulmaya çok seveceğiz. Ne duruyoruz atlar? Haydi gidelim. Hadi. Beyim, Aliyar Bey geldi. Buyursun Abdurrahman. Babama safalar getirmişsin Aliyar Bey. Eyvallah Ertuğrul Bey. Buyurasın. Hancı Simon'la konuştum Ertuğrul Bey. Neler teklifimiz için? Ertuğrul Bey de buyursun gelsin. Yarın hep beraber oturup konuşalım der. Sen ne dersin Aliyar Bey? Oturup konuşmakta fayda var derim beyim. Neticede Simon bir tüccar. İşinin emin ellerde olduğunu bilmek ister. Yavru Bey,
da bu teklifi Candar Bey'in zoruyla kabul ettiği aşikar. Abim Ural'ın bir yanlışını görmeyeceksin beyim. Her daim işin başında ben olacağım. Aslı amacım da. Bundan emin olasın. Eyvallah Aliyar Bey. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Buyur artık bey. Hoş gelmişsin Aliyar Bey. Eyvallah Artuk Bey. Senden ricacı olduğum meselede bir neticeye vardın mı? Vardım Aliyar Bey. Vardım. İshak getiresin hala. Buyur beyim. Ertuğrul Bey'im de herhalde meseleyi bilir. Bilirim Aliyar Bey. Artık Bey bahsetti. Yazık. Kimin dilidir o? Konya'dan gelirken tanık olduğum bir mesele Ertuğrul Bey. Benden bu meseleyi aydınlatmam için ricacı oldular. Lakin ben fıkıh, astronomi ve matematikte tahsil sahibi olduğum için fazlaca yardımcı olamadım. İnşallah Artuk Bey'imin diren ilmiyle bu meseleyi çözeceğiz. Nasıl bir neticeye vardın Artuk Bey? Kekliklerden birine dildeki kimyadan verdim. Ya öteki keklik? Kimyadan olan keklik öylesine bir çılgınlık haline büründü ki ötekini öldürdü. Ben de ömrümde böyle bir şey ilk defa görüyorum. Keklik ki mülayim bir kuştur. O mülayim kuş adeta yaralı bir aslana dönüştü. Öteki kekliği öldürdü. Sonra da çırpına çırpına can verdi. Belli ki aldığı kimya onu esrikliğe ve çılgınlığa sevk etmiş. Nasıl bir zehirse sadece içeni değil, çevresindeki herkese zarar veriyor. Aliyar Bey. Buyur beyim. Bu dili Mefta'nın yanına gömerseniz şayet. Merak etmeyin sen İshak. Ben gerekeni yapacağım. Eyvallah beyim. Müsaadenle beyim. Dediğim gibi yarın sabahtan handa olacağım Aliyar Bey. Müsaadenizle. Eyvallah İshak. Ne dersin bu durumlara beyim? Belli ki Toktamış Bey biri zehirlemiş artık bey. Ural Bey mi dersin? Bir kez daha gördük ki Çavdar Obası'nda güvenebileceğimiz yalnızca iki kişi vardır. Aliyar Bey ve Aslanlar. Peki ya Candar Bey? Candar Bey obasının selameti için her şeyi yapacaktır. Buna adaleti ve hakkı çiğnemek de dahil. Bu yüzden Candar Bey'le menzilimiz hiçbir vakit tutmayacaktır. Eyvallah. Bu işin sonu nereye varacak böyle ana? Nicedir elimize böyle kısmet geçmemişti. Bu işle nefes alırız, düze çıkarız. Lakin içinde tarifsiz
Adlarımızı batıya sürdükçe dünya düzeninin değiştiğini görür oldum. Doğunun da batının da tek hakimi altındır Turgut. Tanrımızı içimize gömdüler. Üstünü de altınla örttüler. Hristiyan dünyasının haçlı savaşları aslında sadece altın içinde. Bu düzene ayak uyduran ayakta kalır. Uyduramayan da ölüp gider. Çöpteki bir semender gibi esamesi bile okunmaz. Görmek isteyene her daim yeni kapı açılır. Yeter ki gözlerini açık tutsun her kişi. Demek buradaydınız. Altına cihana nasıl hükmettiğini, insana nasıl yeni fırsatlar sunduğunu konuşurduk abi. Hele ki sizin gibi büyük ve cesur bir savaşçı. Sizin gibi büyük ve cesur bir savaşçının yaptıklarını elbette herkes bilecek, duyacak. Ertuğrul Bey'le birlikte o Moğol pisliğine neler yaptığınızı herkes biliyor. Adı neydi? Noya. O hayaletinden kurtulana kadar Ertuğrul Bey yaptığı hatalar yüzünden kaç canımızı yitirdik bilseniz. Öyle demezdiniz. Ertuğrul Bey'in basiretsizliği senin yiğitliğine gölge düşürmez Turgut Alp. Tapınakçıların vücudunda bıraktığı izler, o soysuzlarla nasıl mücadele ettiğini gösteriyor. Sen nereden biliyorsun bunu? Tapınakçıların Papa soysuzunun emrinde halkımıza neler yaptığını en iyi ben bilirim. Nasıl işkence ettiklerini de. Tapınakçılar bütün ailemizi katletti. Sadece Maria ile ben hayatta kaldık. Sırf Papa'nın inancında olmadığımız için bütün ailemizi katlettiler. İsa'ya olan bağlılığımız ve inancımız ailemizi kurtarmaya yetmedi. Başınız sağ olsun. Üstad Simon, bir misafiriniz var efendim. Müsaadenizle. Ne oldu? Sultanın casusu kaçmış. Üstad Simon. Ertuğrul'u elinizden nasıl kaçırdınız? Sultanın casusu Ertuğrul değil. Ne dedin sen? Onu yakaladım. Onunla konuştum. Ertuğrul değil. Sonra adamları geldi. Adamlarımızın hepsini öldürdü. Tristan olmasaydı ben de ölecektim. O halde yüzünü gördüm. O zaman söyle. Peki şimdi? Kim olduklarını öğrenemedik. Ama o senin kim olduğunu biliyordu Üstad Simon. Bana vaftizci Yahya'yı sordu. Mekanına gelip başına yakacağını söyledi. Sultanın casusu Ertuğrul olmadığına göre Üstad Petruccio ile Şövalye Titus'un intikamını almalıyız. Ertuğrul yarın mutlaka ölmeli Üstad Simon. Ertuğrul yarın benimle görüşmeye gelecek. Gerekeni yapacağım. Bütün tedbirleri alın. Hanın içinde ve dışında gereken bütün tedbirleri alın. Emrim olmadan kimse hareket etmeyecek. Neden hemen harekete geçip bu işi bitirmiyoruz? Çünkü bulduğunuz adamın sultanın casusu olduğundan emin değilim.
Sultanın casusunun sen olmadığını artık inanmışlardır beyim. Sultanın casusu olarak karşılarına seni değil de Doğan'ı görünce şaşırmışlardır. O kadar emin olamayız Dündar. O halde o vaftiz Yahya denilen adamın işini hemen bitirmeliyiz beyim. Ortodoksluğun arasına gizlense de tapınakçıların adamı olduğu aşikardır beyim. Kuzu postu giymiş bir kurt. Seni öldürmek isteyeceklerdir beyim. Ayağına kadar çağırmaların nedeni de budur. Biz yine de gideceğiz Dündar. Ya bir tuzaksa? Seni orada öldürmek isteyeceklerdir beyim. Bu çok tehlikeli. Hakkında istediğim her şeyi öğrenene kadar yaşamasına izin vereceğim. Eğer beni öldürmek isterse onu öldürmekte tereddütüm olmayacaktır. Yarın o hana gideceğiz. Kim öle, kim kala hep beraber göreceğiz. Beyim, Hacı Turan Usta seni görmek ister. Gelsin Abdurrahman. Gel Çatıryan Usta. Size çok iyi haberlerim var beyim. Ne hele? Tanrı'nın yardımıyla madenin yatağını bulduk sanırım. Daha ne kadar altın var bilmem. Ama çalışmak lazımdır. Güzel. Bundan kimsenin haberi olmasına Çatıryan Usta. Ser ver, sır verme. Oraya hangi harplerle gidiyorsan aynı harplerle gitmeye devam edesin. Emrin olur beyim. Her ne olursa olsun yarın Simon'la bu meseleyi halledesiniz. Murat, Buyur baba. sakın ola Ali yarın kardeşini çiğneyip işi yokuşa sürmeyesin. Babamız için hayırlı olan neyse arkasındayım baba. Gördüm ki hayırlı olan senin o mübarek dudakların arasındaymış. Çoban, sen de Halime Hatun'un sözlerinden çıkmayasın. Merak etmeyesin beyim. Müsaadenle beyim. Senin bir iyiliğin var mı kızım? Halime Sultan'ın kilimdeki, dokumadaki ustalığını nicedir duyardım. Şehzade babasıyla nice memleketi gezerken çok şey öğrenmiştir. Böylece bildiği, tecrübe ettiği ne varsa biz de öğrenmiş oluruz baba. Aferin kızım. Kibirle değil, akılla bir işe bakınca her daim kazançlı çıkarız. Aliyar, senin bir diyeceğin var mı? Verdiğin karar en başından doğrudur baba. Bizim babanın hatunları bu dar vakitte onca kelime yetiştiremezlerdi. Simon'a gelince Ertuğrul Bey'le yarın bu işi halledip çalışmaya başlarız baba. Hayırlı olsun. Gayrı ok yaydan çıkmıştır. Varıp tam da senin kalbine konmuştur beyim. Bu babamın kaçıncı tuzağı, kaçıncı ihanetidir Çolpan Hatun. Artık sayamaz oldum. Sen obamızın başına musallat olacak Ertuğrul belasına haddini bildirdin. Kilimlerini yakıp kayıların bize rakip olmasına mani oldun. Dünyanın düzeni buysa gerekeni yaptın. Lakin baban bunun kıymetini idrak edemez. Ertuğrul korkusundan onu da, avradını da, o çok bilmiş anasını da başımıza musallat etti. Binlerce altın kazanacağımız o işe altın bir tepside gitti ona sundu. Ama bilesin ki bu işin de altından kalkacağım. Babam da, Aliyar da, Aslıhan da boylarının ölçüsünü alacaklar.
babandan, kardeşlerinden kim bilir daha ne tuzaklar, ne ihanetler göreceksin. Belli ki baban kardeşlerini senin önüne koyar. Senin peşlerine takar. Onlara itimat sana tımar düşer. Dedim ya, boylarının ölçüsünü alacaklar. Senin için rahat olsun. Senin yanında her daim içim rahattır beyim. Lakin Aliyar ve Aslıhan oldukça asla emin olamayız. Obamızın yolu uzun ve kutludur hatun. Biz büyük ve güçlü bir obayız. Zayıfların hükmü altında, keferenin kılıcı altında mevsimsiz düşen bir kar tanesi gibi eriyip gideriz. Ama Erin Ural buna asla müsaade etmeyecek. Nasıl? Gayrı bu obada iki kardeşim de yaşayacak yüz bulamayacaklar kendilerinde. Babam da yalnız kalacak. Nasıl olacak bu? O çok itimat ettikleri Ertuğrul sayesinde. Yarın öyle bir oyun oynayacağım ki ona rezil rüsva olacak. Simon da gidecek, böcek gibi ezecek onu. Mis gibi kokarsın hatun. Sadece senin için değil. Hoş geldin beyim. Hoş bulduk Halime Sultan. Hala tedirgin misin Halime Sultan? Ural Bey belli ki bu işe taş koymak için elinden geleni yapacak. Simon tüccar adam. Eninde sonunda alacağı altına bakacaktır. Ural Bey'in gözyaşlarına değil. Öyle haklısın. Ya Aslan? Ne olmuş ona? Beyim çok mu saf yoksa çok mu akıllı ben bir türlü anlayamadım. Ne demek bu Halime? Frenklerin gelip de kilim alacağını sana söyleyen Aslan Hatun'du. Öyle bir şeyi niye yapsın beyim? Sen ne düşünürsün? Bilemem beyim. Lakin belli ki sana karşı... Sana karşı olan saygısı Aliyar Bey'e olan saygısı kadar büyüktür. Onu görürüm. Bir yanda Çolpan'la Ural, öte yanda Aliyar'la Aslan. Düşündüğüme gelince beyim, Cantar Bey'in evlatlarının arasına girdik. İşimiz hiç kolay olmayacak. İşin başında sen oldukça her şey hallolacaktır Halime Sultan. O yüzden senle anamın işin başında olmasını istedim. Yoksa bu işin yürümeyeceğini ben de bilirim. Hem sizin sayenizde Cavdar Obası iyi kilim yapmayı öğrenecek. Hele bir Simon'la anlaşalım. Abimle Toktamış Bey'in arasındaki mesele neydi aslan? De hadi. Simon'un pazarı mıydı mesele? Evet, o uğursuz pazar. Aralarındaki husumeti büyüttükçe büyüttü. Ne oldu? Anlat bacım. Ural'ın haksız kazanç elde ettiğini öğrendi Toktamış Bey. Ural bir yanda, Çolpan bir yanda. Bu işin altından nasıl kalkacağız abi? Çolpan Hatun'u sen
Gideceğiz. Bugün bu pazarda malımızı, hayvanlarımızı satabiliyorsak bunu Simon'a borçluyuz. Yoksa Ertuğrul'un ovası gibi açlıktan nefesimiz kokar. Ertuğrul bugün var, yarın yok. Ama Simon her daim bu pazarın başında kalacaktır. Abi. Simon'la bir olup babamızın rızkını çaldığın doğru mu abi? Aslan mı dedi sana? Yarın iki oğlu bir olup büyük bir iş yapacak abi. Hepimizin buna ihtiyacı var. Sakın ama sakın ardımızdan bir iş çevirmeyesin. Abi. Zalimler yanı başımda cirit atarken ben siyaseten beklemek zorundayım. Ağır gelir. Zor gelir bana. Düşmanın gözlerine bakıp vakti gelene kadar o pusatı kınından çıkarmamaktır maharet. Düşmanın da alt edilmesinin bir vakti vardır elbet. Düşmandır seni yiğit eğleyen, aslan eğleyen. Pusatın ne vakit kınından çıkıp zalimlere dünyayı dar eyleyecek. Zulüm de türlü türlüdür evlat. Kılıcın zulmüne pusat tut der. Hilenin zulmü tuzaklarla, akçanın zulmü de akçayla bitirilir. Beyin mahareti, şeytanın sağdan mı soldan mı yaklaştığını iyi bilmekten geçer. Beylik meşakkatli yükmüş. Kuyuya bırakılan Yusuf'la ataşlara atılan İbrahim, çilelere neden maruz kaldı sanırsın? Kuyu olmasaydı Yusuf, çile olmasaydı insan olmazdı. Ademoğlunun imtihanı da türlü türlüdür. Kimi kuyudan Yusuf çıkar, kimi de huzurdan şeytan kovulur. İmtihanın çetindir evlat, çetin. Beylik makamı için hilelerle tanışıp adaletin kıymetini bilmen gerek. Tuzaklara düşüp oyunları bozmayı öğrenmen gerek. Vefasızlığı, ihaneti yaşayıp sadakati, samimiyeti idrak etmen gerek. Sonra düştüğün kuyudan çıkar, kendi mülkünün sultanı olursun inşallah. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Rabbim bileğine kuvvet, gönlüne cesaret ve aklına berraklık versin. Ya Rabbi, çıktığımız kaza yolunda tuzakları bertaraf eyle. Düşman karşısında uyanık olmayı nasip eyle. Ya Rabbi, pusatımıza Zülfikar kudretini, yüreğimize Hazreti Ali cesaretini ver. Kardeşliğimizi, birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme. Yalnız senden yardım diler. Yalnız sana boyun bükeriz. Bizi sensiz bırakma Allah'ım.
Haydi abi. Bizim için büyük gün Kudüs'ü Müslümanların elinden temizlediğimiz gündür. Süleyman'ın tapınağını ihya ettiğimiz gün. Senin gibi şövalyeler oldukça o gün yakındır. Birazdan kadim düşmanımız Ertuğrul gelecek. Bazen düşmanlarımız en yakın dostlarımız olabilir. Onlarla iş yapmak zorunda kalabiliriz. Kilimhane açma teklifini kabul edecek misin? İyi bir teklifte bulunursa neden kabul etmeyeyim? Vural bu işe köpürecek. Güzel. O zaman ortalık karışır. Biz de bir taşla iki kuş vurmuş oluruz. Maria Turgut'un yanından ayrılmaz olmuş. Herhalde gönlü düştü iyi de. Turgut'u yaralı bulup getiren Maria mıydı? Yanında Filip de varmış. O vakit hançeri ikisinden biri bulmuş olabilir. Bunu diyorsun yani. Maria oynak hatundur. Aklı çalışmaz öyle şeylere. Hem nereden bilecek Batuhan'ın hançerini? Bu işte olsa olsa Filip'in parmağı vardır. Eğer Filip'in işi ise de Simon'un da bu işte parmağı vardır. hiç şüphen olmasın. Dediğim hırsızları ayarladın mı? Hiç zor olmadı. Üzerindeki kesede kıymetli taşlar var demem yetti de arttı bile. O vakit tekrar geleceğim. Seni hep bekleyeceğim ben. Yeter ki sen beni sensiz bırakma. Beyim, bunlar iyice gözü karartmıştır. İsa aşkına, Muhammed aşkına şu fakire bir sadaka. Kuşlar üstadın balkonuna tünediğinden beri kargalar iyice azgınlaşır oldu. Tanrı ve tüm azizleri yanınızda olsun yiğit. Allah inananları ve onun uğrunda cenk edenleri korusun ihtiyar. Beyim nereye gidiyoruz? Turgut'u görmek isterim. Anladım beyim. Beyim, önce işimizi halledip sonra uzun uzun görsek olmaz mı beyim? Ben de kardeşimi özlemişimdir lakin içeride bizi ne bekler bilmesin beyim. Ertuğrul Bey hoş geldiniz. Bancı Simon da sizi bekler. İyi vakit.
cezasını çeker.